Y croeso yn cael ei tharo lawr, mae dal ddim yn glir, yn Bale yn syrthio at Jamie Rickard ar ergyd. O, chydig heibio'r postyn. Fe gymrodd ei wyriad oddi ar un o amddiffynwyr y Drenewydd. Williams ar ei drod chwith, felly dros y mir ac ychydig dros ben y trawst yn y diwedd. Y Bale mlaen at Oswell sydd ddim yn camsefyll hanner cyfle fan hyn y Drenewydd. Y Bale ar draws y gol ac o bosib fydd Saron Williams wedi sgorio fyna. Mae dal yn fyw fan hyn. Smith, a mae'n groesiad gwael yn y diwedd, ond am gyfle i Aaron Williams. Fyddech chi'n meddwl fydde wedi claddu'r ergyd heibio Will Fuller, ond o bosib yn cael ei ddal rhwng dau feddwl fyna. Digonedd o grysau yn llechu yn y cwrt chwith. Ishmael, mae'n bel dda ac mae'n beniad rhydd i gefn yr hwyd. Ac o'r diwedd ni wedi cael gol. Ac Aaron Williams oedd hi peniad hollol glir, oedd hi'n bel hyfryd gan Zeli Ishmael ar draws y cwrt chwech. Y gig rydd felly, chydig y tu allan dros y mir. Ac, bron yn mynd heibio i ysio. Fe ddath hi oedd hi ar y golwr ifanc i fewn i'r rhwyd ochr. Brock yn rhyngipio y Bale tuag at Corey Herford am gyfle fan hyn i Llansawel, a Herford yn sgorio heibio ysio i ddod ar tîm cartre yn gyfartal gol allan o'n unlle i dîm Andy Dyer. Tyler Brock yn troi y bas tuag at Corey Herford yn sgorio i gol gyntaf yn y gyngred y tymor hwn. Sutton yn ennill y peniad, Rio Dyer yn ennill yr ail. Bale mas at sgorio y gol. Herford i fewn i'r cwrt Cosby yn troi nôl ar ei drod dde. Siawns am ergyd yn taro'n erbyn a hanner cyfle. Wel, fwy na hynny i Rio Dyer o bosib. Yn sicr fydd yr sefyd i taro'r targed. Y ddau dîm yn brwydro amdani. Y Bale nôl gan y tîm cartre. Price unwaith eto draw at Herford. Mae'n gweld lot o'r Bale yn yr ail hanner. Herford ar ei drod chwith unwaith eto. Y Bale yn dod oddi ar y trawst. Mae dal yn fyw ar yr ochr draw. O fe groesodd y Bale y linell am Gric Gornel. Williams. A'r peniad oddi ar y trawst unwaith eto. Wel, Llansawel, maen nhw mor anffodus. A Tom Price y tro hwn a'r peniad. Price i fewn yn gryf tuag at Herford unwaith eto sy'n cael ei lorio gan Price. Mor synigaidd reit o dan drwy'n y dyfarnwr. Cerdyn melyn hawdd. Ac mae'n ail gerdyn melyn i Price, ac mi fydd rhaid i'r Drenewydd chwarae gweddill y gêm lawr i 10-10. Dyma'r croesiad gan Price, tuag at y postyn bell a Herford, a mae'n ôl yn gol. A Sam Usher yn anffodus, yn gollwng y Bale, ac mae'n gefn yr hwyd, a gyda munud yn weddill, mae tîm Andy Dyer wedi ffeindio'r gol.